ikaze twagarutse hano kuri Matare TV turi kumwe n'abatumirwa bacu. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha, ndabashimiye cyane. Amen. Hanyuma reka babanze batwibwire, ariko ndagira mumaze nko kutumenyera kubera ko ariko kuri Matare tuje, iri ni ijya mbere tuje kuri Matare. Ndagira ngo mutwibwire amazina yawe n'umurara wawe. Urakoze cyane. Nge nitwa Kamariza Immaculée, ndi umukobwa w'abahiga mu kazana w'abanyabyinshi. Asante. Murakoze cyane. Amazina ni Nyamarembo Esperance. Ngo irindi ni ijya biraso byiza. Ngiye twakuriye twaguye. Uri umukiara cyane. Ndi umukobwa w'abitira mu kazana w'abasegere. Nanje amazina ni Kamariza Esperance, umukobwa w'umunyabyinshi mu kazana w'abasegere. Murabyumvise, bamaze kwibwirana neza. Hanyuma uyu munsi dufite ikiganiro gitoya, turashaka kubakumbuza. Jewe cyane ndashaka gukumbuza abantu bataba mu makorari. Hari indirimbo tugiye kubaririmbira ahangaha, ariko mbere yuko turirimba iyo ndirimbo reka mbanze mbaze, muba mwikorari Beneda? Mukorari Tuzibamo. jewe ntayo ndaje. wewe wibamo nawe wibamo. Wewe utayibamo turakubujije guhera uyu munsi. Nagenda aje mwikorara cyane matoya. Asante. Ubwo ubyemeye ni sawa. Urakoze cyane. Hanyuma tugiye kubaririmbira indirimbo, ndabizi ko muzoyikunda kandi izo muzoza mudusaba zose tuba tuziririmba. Reka dutere agakorasi Kamari. Aya, sinabishuje gukorana. Wadutere agakorasi. Reka jewe kamuheze agateye. Kandi twateraga agakorasi wacu twicaye. Noneho kujya agakorasi karangiye. Gahita duhaguruka. Reka ngupase biyo ma. Biyo simama. Yoga niyo korasi wacu benshi bagira. Reka mbaterere akandi. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Amen. Niba soliste hariya nadushiriremo muzike. Te
Because